balai, manakek kopere, antah lima urang. Pancing ah. Lah duo ari nak makan. Nama ini aja. Makan. Aduh. Raso. Rokok, rokok. Ai rokok. Nah, kok cari rokok. Masuk. Masuk. Oh. Amak. Ah, rokok. Ah, asik. Deh, dah kana mato si Imar tu lah tadi deh. Kana tajam di kanto. Ame banyak takana. Takana lah minggu di Imar tu, Pan. Kayaknyo pangana lek nyalek rokok tu. Urang cukuik. Cari kawan, cak. Bek lamo, cak. Banyak nah rasaki. Ah, urang. Ado urang. Oi, paja agak ilia. Situ rancak lai. Rancak tu, tu ayo. Sekarang, ayo. Ah, nah. Ini salah lah. Antah. Raso kito, antah. Salah, antah. Rusak lah, Bang. Rusak. Tu dah. Oi, memang oto salah, salah tangguh tu. Oi, lah lamo amang ko. Di 9, 29 hari satangah dah. Bagus sama. Bini malahian, anak buayo. Oi, tu ibarat yang kau. Iyo. Udah. Nah, dah, 2 hari satangah tu. Cari, cari. Panjang lah siko ko baca. Cari murah lah. Emang? Mahal lah. Kita kan nak hiburan ini, wah. Di ma, di ma, di ma dah? Mati. Ah, mana lah? Tak siap. Mati lu, ah. Ah, cari jalan tu lah. Ah, sudah angin. Ni masuk tu. Bapak lu ah. Carilah. Yang ya. Tak lamo nak goyang ah. Kau cari sumber suaro dah. Lah, mati lah, lamo nak goyang dah. Tak, aja. Hei. Panjang mati ya. Tu ni lah. Nan. Oh, lebih capek. Hilang. Payah awak pikir begini. Tak malah. Ini sudah. Mati yang Bang, mati dah. Pikir bau dah. Ah, ulang-ulang pikir, Pak. Capek, amang ni manyalang dulu. Sudah. Sudah, Makcik. Duduak tu. Ah, mati kan, Bang. Mudah, mudah. Bah, dah. Bah, udah. Tolong, udah, pulang lah. Betul. Sudah, Makcik. Iko maleh bantuak aku. Ni yang udah speaker. Kamari ah. Ambiak lah. Pulang lah. Ambiak lah, pulang, pulang. Mandi pulang. Speaker rusak. Tingga tu, apa ni kerja? A few moments later. A few inches later. 2 hours later. One eternity later. Eh, panik dah. Ah, jangan. Oi, mati lah, oi. Ah, dah mati lah kau, oi. Talok lah. Pandai betul tu. Capek lah, lamo mati yo.